kazoza keza ni kari mwibarabara, kazoza keza ni kari mukuyerera, kazoza keza kari muri yo kayenyene, musore nkumi nkundira ndagukebure. Oya ugwaruka guno munsi ntigwimonukuje kuko nibiriho nibyo bibajana. Ibihenda amaso ni byinshi cyane kabisa, ariko rero duhiriwe duhishije nanone ko muri ivyo bihenda amaso n'ama social media nayo arakontrodiza bimwe bagaca babona ama inconvenients ya hakirikare, inzitizi bakazibona ni naho baja habi bakabibona hakirikare. Ufise ubwenge agashobora kuba yo kwigarura akurikiza impanuro twamatuguma tuvuga twese tuvivugira rimwe. Nta nzoganwa fanta yonyene, nkanwa amazi menshi, akunda ivyamwa kabisa, nta tabi nigeze nwa. Nibaza ko navyo bimfasha kugira feeling naturel. Fise feeling iri naturel, nta sindayirondeza. Boy from Ruyigi, n'umuhungu wavuye mu Ruyigi. Ninde umuhungu? Ni wewe? Wewe ko atubwiye ko benguva ni John K. Ni John K. Yaje ava mu Ruyigi. Kandi burya ni n'umunyaruyigi ndibaza. Really? Ama aje ava mu Ruyigi aje kwiga université i Bujumbura. Ari umwana ari intelligent, abo wa mbere. Hama je nari mu professeur muri université. Filme rero irakomeye cyane, ni filme y'iminota 20. This is Flash TV. We shine to progress. Hello everybody, hello everyone, everywhere you are. Hope you are doing well, guys. Natwe turashima uwahabaye, turashima uwaremye ijuru n'isi. Of course, this is your own channel yitwa Fresh TV 257. Je nitwa Ndikuriyo Leonce the son of God, Doctor of Love aka Diko. Nije muba muri behind the camera, ndi kumwe n'umuhungu wanje mutayitwa Prince Keys, niwe aguhereza amasanamu utobona handi hantu na hamwe. This is a special day. Nakira umwe mu ba legend dufise mwa bino bikorwa. Genda muzi ku izina ya Kaposho, sinzi ko ariko yitwa gusa cyo nabandi babwiye cyo. He is really a living legend. Mzee, mambo vipi? Poa. Ndakomeye. Unakaza? Yego, pole sijambo. Kandi nzuri mu bantu bake. Sijambo. Gusa nuko napenda kutia lugha yetu mbele na sisi juu tujiamini kama tuko Warundi. Kabisa, kweli ndio. Na ninacho tubadukeneye kubera ko public yacu canka badukurikirana benshi bavuga ikirundi ni naco bumva. Mumeze neza? Yego, yashima Imana. Wow. Alhamdulillah. Kabisa. Nakunze uburyo wambaye, umenga imyaka ufise niki urabere, wambaye nka bano bajene nyene buno munsi. Bon. Urumva abagenzi banje benshi n'ugwaruka. Ugwaruka nibo usanga bafise ivyiyumviro bidasaza. Niyo kitameze neza uragikosora, ariko nibazana ivyiyumviro bishaje, bazana ivyiyumviro bingana n'imyaka yabo. Hama rero iyo uri mu gwaruka utegeza kwankadura ugwaruka, wifata barakwereka ingene wifata. Nk'ubu nk'inkofero nambaye n'umujene yayinyambitse ngisi kiganiro ngiye mwati ambara kagakofero karaza gutesa. Urumva rero cyuguma wimereye neza. Kukabe nkako mze abantu batakuze burya we uri n'umunyamuji w'igihe kinini. Egome je ndi umunyamuji kuko aho nagiye mba hose hari mu miji. Unaboneka nk'umuntu waba yarabaye Dar es Salaam. Ego narabaye Mwanza ahubwo. Mwanza narahageze. Ego. Bica bituma umuntu agira ubumenyi bwisununuye iyo yagenze. Nireba ngamwagiye mukoresha kugeza igihe ubu ufise imyaka nk'ifise, ariko nkaguma mbona turetse no kwambara uboneka nk'umuntu ari strong, uracakomeye. Minguri wa musore no muri imyaka 25. Urumva ikintu cica abanyafrika ni inzigo. Arashobora kugira ishari ribi risenya. Orke ishari giza ni ryubaka. Donc akarorero nguhaye nuko aho urabona kuri umujene ukora uyu murimo mwiza w'ubunyamakuru. Je nkavyifuza ariko nkifuza kugukuraho mbere yo kugakora. Ishari ribi iryo ni ribi, ariko ishari giza ndifuza kugakora nkacanza nkakwegera. Bagakora gute? Iyo kamera igura ngahe nanje nzo yarondere, naje nkajanja kurondera aho nkorera. Nagize ishari yubaka.
cyo bita jalousie positive. Voilà niko twoyita. Je rero sinabaye mu ma jalousie negative jamais kuko sinkunda umuntu yonona ivy'abandi, sinkunda umuntu akora ibintu bitari kuri programme yiwe. Nifuza ko twese twokubahiriza ivya Murundi. Niko ucunaba mu isi ya entertainment novuga isi yo kwisanzura, isi yo kunezerwa. Umva bimwe byo kuzana iminkanyare n'iki ntiwigeze ubeho umwanya. Ncamba mu isi y'aba artiste. Isi y'abantu baririmbira abandi kuko je ndiko ndaririmba ndabona ko nabandi baryohewe. Kuko ubusanzwe ndumuririmbyi. Ndi umu artiste natanguye ndirimba ndakina théâtre caninjira no mu masinema. Urumva ni muri cadre buri gihe ukenera ko abantu bakubona. Ni naco gituma rero iyo ufise ubwenge bukora neza butagwaye wirinda kugira nabi. Kuko ubuzi kuri cirore c'abandi niwe barabira ko bofuma ugwa mu bintu utazi ariko atari wewe wabiteye. Utabihamagaye kabisa. Ubu no mu artiste kabisa banabimenye. Ngiye no gutungura canke gusiprena umuntu ari kuri kamera ya kabiri yitwa Fridorin. Nzi neza yuko no mutama afise indirimbo twakunze twese turi bato. Yaze yuko Fridor atawe yarazi. Muze tubahe ko ku kago gatoya. Kazoza keza ntikari mwibarabara, kazoza keza ntikari mu kuyerera, kazoza keza kari muri yo kaye nyene. Musore nkumi nkundira ndagukebure. Bigara ko ari we. Shout out to him. Mumumpera amashitse we nayo koma. Oya rikurimbira neza ro mu buryo bwiza. Igitero ca mbere na Rofe. Bizogenda gute musore wibaza, wabakobwa bagutwaye umutima, yaba wakunda umwe gusa, ikibi cawe bose urapoperanya. Bizogenda gute na wewe wibaza, abakobwa bagutwaye ubwenge, kuki udacagura umwe gusa, ikibi cawe bose urapoperanya. Kazoza keza ntikari mwibarabara, kazoza keza ntikari mu kuyerera, kazoza keza kari muri yo kaye nyene. Musore nkumi nkundira ndagukebure. Barobizi ko ari inzu y'ibitabo cyamanye. Abaruka bise. Kiyagiye witwa Kaposho nyene canke iri ni izina riko riraza. Papa yitwa Barusasiyeko François. Avuka Igitega. Mama yitwa Ngendakumana Monique avuka Ibusoni muri Kirundo. Jewe rero papa yari umu intellectuel, yari umuntu yize. Mvuka muri za 66 na 5. Papa yanyise Capichon. Capichon. Umusekreteri rero yandika ku etat civil yiyandikira gaposho. Ico gihe hari ibintu by'iposho. Posho siku ya posho samedi. Harigeze gutera ibintu by'inzara kera za 60 combien. Abantu bakaja gutora amavuta. Ifu y'ibigori kwizoni. Sinzi aho babitora ariko urumva hariho hose byari bibanzwa bizwi bakavyita iposho. Siku ya posho tunaenda kukamata posho. Yari agaposho. Nkakujya bajya basoda canke amafamiye y'abasoda iyo bagiye kwakira ivyo kujya bavyita posho biracitwa iposho. Yego. Hama rero uyo musekreteri we yari yiziga yumvise ngo Capichon. Papa rero Capichon nizijya nkofero zifatanye n'imipira n'amakoti. Ari ikoti wambara mu mbeho iri kwikwa Capichon. Ni bujya bukofero busongoye buri kwikoti canke ku mipira igezweho y'abajene zibyitwa Capichon. Hama rero asanze banditse Gaposho ati niryo nizina. Abire kuko cyumvikana ko umusekreteri kwishura ashobora kuba atari yaraciyeyo cyane. Yari umusekreteri ari kurumva byaramucanga kuko yaramusibuje aca mubwira icyatumye yandika Capichon. Kuko yarashatse kwandika Caposho ubusanzwe n'abantu bafise imibango. Oro mu bana mfise nta numwe afise imibango na je nta mibango mfise. Kabisa. Urumva cyari ico rero. Cyafuye ibyo gutwenza. Byavuye. Nahora numva ibintu ngo siku ya Posho yaze kino giswahili ni bwo. Siku ya Posho. Mugabo haro n'abantu yari misi bitwa bagaposho. Gusa ko manca numva ko bayagara turamuzi yitwa Gaposho afise station. Yaratubabariye nimba tumuvuze mu kiganiro cyacu eshima zake. Hariho umukinyi w'umupira yigeze kubazwi cyane Gaposho muri Kongo. Hariho muri Uganda amakaposho ni byo kujya.
hari njya ba prepara yitwa kapocho kapocho ibintu nk'ibyo n'amahirwe adasanzwe kuba nicaranye n'umuntu nk'uwo nigeze kuba ndahantu nibujumba ntaraharunguruka numviriza indirimbo yiwe none tukaba turanahuye nibaza yuko nanje mba ndi umwe mu bantu bagiriwe ubuntu for real muze umunsi turakubita tubangura nashatse gusa abantu bumva yuko uri n'umuririmbyi n'izindi nyinshi wanakoze ariko imbere ko tuva kuri ino ndirimbo uvugamwe ibintu bisa n'abasore bagenda bazuye amaso baraba inkumi bakuranya komenga muri je myaka ntivyari bigwiriye ino inspiration komenga igwamwe no musa ahubwo wayihawe gute ino ndirimbo umenga ni hishuri ko wagize bon urumva na kera vyari biriho byari biriho gusa kubera ata social media yari ariho kugira ngo ikibaye cyose kigaragare tukibone nico gituma umuntu yibaza ko bitari biriho ariko kera byariho ku buryo wasanga n'umugabo ashobora kuvyarana n'umugore w'umubanyi umusore akavyarana n'umukobwa w'umubanyi ubu baratera inda ariko ugasanga peut-être yagiye kure yapoperanyije abakobwa batazinanye kure na kure kera byariho umwe ugasanga araja no hafi kumbe bitubona no munsi byamyeho ahubwo igwirirana ry'abantu igwirirana ry'ubumenyi butandukanye social media nyinshi bituma bica bigaragara n'ingoga bivuze yuko utemeranya n'abantu bavuga kano kantu ngo gwaruka guno munsi gwari monogoje oya ugwaruka guno munsi ntigwimonokoje kuko nibiriho nibyo bibajana ibihenda amaso ni byinshi cyane kabisa ariko rero duhiriwe duhishije nanone ko muri ivyo bihenda amaso n'amasocial media nayo arakontrodiza bimwe bagaca babona amaenkonveni ya hakiri kare inzitizi bakazibona naho baja habi bakabibona hakiri kare ufise ubwenge agashobora kuba yo kwigarura akurikiza impanuro twama tuguma tuvuga twese tuvivugira rimwe. So watubwiye ko wakina amateatre mwagiye mu ma spectacle menshi kuva kera ndashaka kumenya ngo filime wahavuye yinjiramo neza byanyabyo nk'umu professional yari filime nazinjiyemo cyane 2005 niho nakinye filime 2006 yitwa 2005-2006 yitwa nawewe iri kuri YouTube filime y'ababirigi baziye bayanditse ariko bakinisha abarundi bacanzemwe n'abazungu biwabo iyo filime yavuga kuri ku bintu bya Titanic ari Titanic ububwato bisi ya Titanic yari muri imeze nk'ibi bya volcano Titanic nayo yari rinye y'amabisi menshi iyo bisi rero ihura na embuscade kera haca harasigwamo umuzungu arapfa amaso aca vyandika ko yaba mu Burundi umwanya muremure arakunda Burundi umuzungu hama aca vyandika ko inkuru araturayikina iyo filime rero irakomeye cyane ni filime y'iminota 20 yitwa nawewe iri kuri YouTube yarayijanye Hollywood kugira ihiganwe mu makuru metrage ikibi ya kabiri nimba atari ya gatatu Hollywood yego yarahatswe kubi ya mbere kuko yatowe muri zine umuntu akomeye urumva ko wanakinye mu mafilime mpuzamakungu hama rero kubera iyo filime icira imera nk'iyimpagurukije gose candamenyekana mu mafilme Bangabo Leonce aho ari yubahwe tuca turakina na mafilme n'abandi tuca tubandanya dukina kugezaho kuko nari nkina théâtre deja mu mugwi witwa Tubiyagi ishiramwe yitwa Tubiyagi ririmo Banzoji Bwami Michelange banditse mu banyi niwo muryango ndababona yego harimo ntibasharira Adolphe bandika nubu kugeza ubu bandika abaseruko n'abarengero aho hose ndakinamwe mu ma voice urumva naciye nja muri industry neza urugendo ni nize n'Imana rero aca hakoroka n'aba ba diaspora bakomeye nka John K baca baza nabo bari muri ugeze guhora no kwa Fani by the way menga waje kwa n'aba Fani Lavine ni benshi kabisa amugisha hose turakina amasinema ujya mugisha nye nazwi karahava kabisa niyo mpamvu navuze ngo respect kuri wewe biratangaje kubona umuntu muri za generation za kera yarabaye hakakina kaba umusitari nabuno munsi bahara kabandanya ngakina kandi ibikorwa byo bikagenda neza so tuvuge kuri no filme yamaze gutangira kuvugisha abantu yitwa ni A Boy from Ruyigi ari nayo uboneka n'umundi nko mu main actor umwe mu ba main actors bagiye kwibonekamo bon
John K mwahuye gute ahitamwe gushira muri movie John K twahuye muri casting yari yasabye casting hama rero tubonanye avant le casting acabona ko ahubwo no mufasha casting aravye amateka yanje aravye nivyo nshoboye nca ndamufasha casting abonye rero nayimufashije neza aca ambwira ati ucuja mu ba principal actors kandi rero ngira na chance iyo ngiye gusaba gukina mu filme numvise ko bakeneye aba acteur kenshi usanga mbaye mu acteur principal barakozi kandi ngo ndabiryosha ndiko bavuga tuzobirabira mu makomantere nimba bavye oya urabizi sinzi umunegeze kudikita nabivuze harano twigeze guhurira uramubwira ati reka kuvuga byinshi je mbwira situation warakinye ibintu abantu bari bahari barakomindura no musaza ni gihebo ni kivajo oya bo hariho nabantu bashiramo akabijya kugira ngo ibintu biryohe cyane ariko jewe bon nta nzoganwa fanta yonyene nkanwa amazi menshi akunda ivyamwa kabisa nta tabi nigeze nwa nibaza ko navyo bimfasha kugira feeling naturel fise feeling iri naturel nta sindayirondeza nimba ngiye kuri scene gukora umuziki ndawukora ndi really jewe nyene wewe wanyawe ego ngiye kugukinira sinema yawe ivyo twavuganye mba numva nshaka ko utaza kwidoga ngo ivyo twavuganye sivyo numva nshaka ko widoga nagiye nshake nkora ibintu bizima hama n'abantu batanga amanota sintinyi higanwa the fighting kera twavyita ku sinzi ndaza kuryibuka hari akavuga rero twabahiganwa musa n'abahanga na ka verbe kamo kajanye no ku fighting nyine turi stragon stragon ubwibuntu ngo twara stragonye stragon atayumva ati ujya yaciye kenshi kugira ngo atumbereze ni to struggle kabisa wari ukiko uravuga kuri A Boy from Ruyigi ni film imeze gute igiye kuzimeze gute abantu bitege from Ruyigi ni umuhungu wavuye mu Ruyigi ninde umuhungu ni wewe weko batubwiye ko ni John K ni John K yaje ava mu Ruyigi kandi burya ni n'umunyaruyigi ndibaza really hama aje ava mu Ruyigi aje kwiga université i Bujumbura ari umwana ari intelligent abo wa mbere hama je nari mu professeur muri université kabisa fise umudame professor nafise umudame ariko ndayica muri make ni original situation imeze neza cyane umudame wanje rero twarabuze umwana John K rero ko yigaragaza ko ari umwana ameze neza nkakunda kumukurikirana cyane mu ishuri nza kumenya ko adafise ahaba naho abo wa mbere naho ameze neza nabibwiwe nuko numvise akamoto kiwe anciye impande mu ishuri atameze neza ndamwihererana rero ndamubaza arambwira situation nsanga ni situation mbi nshaka kumufata mu mugongo ndamugumye ndamushiri wanje ariko avec deux idées zitandukanye zibiri yuko ndamufasha ariko nawe azomfasha entre temps nta mwana mfise muhira narabuze uruvyaro mu myaka tugeze uravyumva naho rero kiragoye umudame kubimubwira umudame akavyanka John K nawe n'umudasenga ntiyashaka ko ndamuzana parce que nanamubwiye n'igituma yoba ari double vision urumva kumuzana muhira kumwumvisha umugore ko bogira amuru turonka umwana aca bwita wanje ntamubwira bitahuye wa musore wagira utware mu rugo rwawe yari guhava yorera n'ikigwa akakurenda akagororera umwana urumva mu mutwe wanje muri iyo filme nibaza yuko vyo bari mwe canke kabiri agaca twarinda bikarekeraho hama bica bihindura isura bibubugesera bakundanira oya sinzi nukuraba iyo sinema niho umenye uko byagiye ariko mu nyuma professeur araronka kana oya irangira umwana atabonetse umwana si wa professeur ariko isi ibizi yuko baramunyima je nije professeur baramunyima urumva imipango nagize ihinduka iyindi
ya pole sana kwa professor urumva yuko cinema iri original. Wow, iri original ingene Kenye abanyeshuri benshi barimwo abagenzi ba John K bandi kwishure abadada bandi naja kugerageza kugira ndabe ko no vyara urumva harimo gwaruka gwishi harimo tureze opportunity ariko bijanye n'ingene tubayo umuntu arashobora kubura umwana akavuga ati eske ni madame canke ni jewe reka nje kwipima ndabe ko ari jewe ni ibintu bibaho uvyaye ucuvuga ngo ni madame madame nawe peut-être nawe akaja kwa hirya gucayo ati nzana umwana hanyuma ndamwita wiwe Ni komeye cyane ndumva izokora ku mitima y'abantu kabisa kandi rero baca ni film bakoresheje ivyuma vyo hanze bifata neza amajwi bifata neza amashusho kandi icikorerwa nyene hanze kuko uravye n'umwanya imaze nk'ubu turi muri 2024 nibaza ko twayiturunye muri 2022 corona igihera gifashwe muri kuno kwezi guheze urumvo ya maze umwanya bayitondeye twarahijeje ku buryo nabayikinyemwo uzosanga abatari bafise ubwanwa ubara bumeze usanga bari abakobwa ubararongowe tusa kabisa wavyakiriye gute guhamagarwa mu bikorwa bya John K umwe mu bakinyi dufise atawodeha kuvuga ko ari abakinyi mpuzamakungu wavyakiriye gute kwisanga mu gikorwa ciwe binaboneka yuko mugiye gukorana n'ibindi byinshi kuko yarambwiye ati abantu we mzee na mukubari tugiye gukorana ibintu byinshi cyane cyane ko yabonye nawe akunda ugwaruka cyasanga nanje nkunda ugwaruka ndoroshe cyane kwegera ugwaruka ugwaruka rurantahura cyane ko rubona ko nshaka ko encadrement y'ugwaruka itoba ya fake bya bindi usanga umuntu akora pepiniere ariko ntakurikirane kumenya igiti uko cyakuze ifo ko twakora pepiniere de cinema hama tukabakurikirana kandi rero we yifuza ko niyo utoba ufise impano muri cinema ukaba ufise impano kucapa canke mu artiste bundi naho nyene wofashwa ko ni impano imana iba yaguhaye hama rero je kwisanga John K yancaguye mu bandi ni imana itrasa ibintu byose nico gituma abantu imana ica mu bantu ni byiza rero ko umuntu atokoshereza abantu atokosha ku bantu kuko itunga rya mbere n'abantu hama rero uri kurakadura urwaruka itunga ry'igihugu muri future muri kazoza n'urwaruka aho ntitubicira iruhande ufise ugwaruka muri kazoza ugwaruka ruciye ubwenge ugwaruka rufise ico rukora ugwaruka rutanebwa n'igihugu mu misiri imbere urashobora gupanga imyaka ati iyi myaka igihugu canje kizoba gihagaze kabisa kubera ko iyo gijyawe risa neza ritota voilà iyo gijyawe n'ugwaruka akobari nibaze ko cumvikana cyane muze ndazi nabivuze uri inzu y'itabo mfise ibintu byinshi tuzoyaga ariko akanye ntikaba kariko karabidukundira ndagusavye nimba hari akajambo kamwe canke tubiri wosigira abakunze ba Fresh TV nubwo n'impano mba numva bamaze kuzitanga ukabahe hama duce tubaherekeza nzokurondera vuba tuyage ari kigano skefse citwa life story cyangwa story of my life umuntu yaga ku buzima bwiwe nibirebire cyane ndazi ko bazokunda kwagiye tubica ku masonga tuzofata akanya murakoze cyane Fresh TV ndaryohewe cyane kuba ngize ikiganiro kuri iyi televiziyo yanyu iri ni televiziyo irabwa cyane muziri mu Burundi zikora online hama rero ico nobwira abantu nuko nk'ubu nubaza imyaka yanje atumvise igihe navukiye biramugora kuyivuga nukuvuga iki babeho atama stress ico udashaka ko bakugirira na wewe ntukigirire uwundi basi uba wiyorohereje akiti murakoze ijambo rya mukuru ni ryaba basigiye uze je numva two kongera kurangiza muri ya mavutu turimbira kuri kajya karirimba ego kabisa umugore mwiza ava mwikaye umugabo mwiza ava mu giharuro musore nkumi tori kibazo kazoza keza uzobukaronse kazoza keza nikari mwibarabara oya kazoza keza nikari mukuyerera oya kazoza keza kari muri yo kayenyene musore nkumi nkundira ndagukebure nze komengurazi nijwi rya gatatu
Yego. Right. Ndagerageza. Frido egera hano turirimba ijya mbere dushire mu rya gatatu. Wagiye Kazoza keza nikari mwibarabara. Kazoza keza nikari mu kuyerera. Kazoza keza nikari kari muri yo kaye nyene. Musore nkumi nkundira ndagukemure. Kazoza keza nikari mwibarabara. Kazoza keza nikari mu kuyerera. Kazoza keza kari muri yo kaye nyene. Musore nkumi nkundira ndagukemure. na shout out to you ndabashimira abakunzi ba Fresh TV, make your comment tuniranye turashabikeneye. We love you. Ciao ciao. Yego. This is Flesh TV. We shine to progress.